аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее гьеб Къуръан цӀалиялъул магӀна лъачӀого цӀалулев вугонигицин, цо-цо хӀарп рикӀкӀун анцӀго кири хъвалила гьелъул абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб Къуръан цӀали цӀакъ хирияб тӀадегӀанаб жо буго аварагас хӀадисалда бицараб жоялда рекъон. Гьеб Къуръанги цӀалула. Хадуб нилъеца аварагасул сипатазул, тӀабигӀатазул бицуна, гъосул рукӀа-рахъиналъул бицуна. Цинги нилъеде Аллагьас рещтӀараб Къуръаналда абулеб буго: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Нужее берциналъун бугеб мисал, пример, образец бугила Бичасул аварагасулъ абун. Сундулъуги авараг нилъее мисал, цевехъанлъун, образецлъун? Ай, образец букӀуна гьолда рекъон нилъеца гӀамал гьабизе гьабураб жо. Образец цебе лъола, гьолда рекъон нилъеца сурат бахъула, гьелъин цоги жо гьабула. Гьедин нилъеца гьабулеб динияб букӀаниги, дуниявияб букӀаниги гӀамалалъе мисал буго авараг. Гьанже авараг мисаллъун вукӀине ккани, аварагасул гӀумру нилъеда лъазе кколаха. ГӀибадаталъулъги кин вукӀарав авараг, гӀадаталъулъги кин вукӀарав авараг. Кин авараг хьвадулев вукӀарав? Аллагьас тӀад лъураб, цинги какалъулъ, кӀалалъулъ кин вукӀунев вукӀарав? Гьанже Бичасул аварагасул бицунаго асхӀабзабаз абулеб бугоха, авараг жода гьоркьов жувагъуван вохав-велъун кӀалъалев вукӀунаанила, как ахӀараб мехалъ гьев кьерги хисулаанила, тӀогьиллъун кьерги унила, унаанила, нижеда живги лъаларев, живги, жинда нижги лъаларев чи гӀадин, Аллагьасе хӀинкъун, хӀинкъиялъ кьерги тӀогьиллъун тунаанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанив ва какилъ Аллагьасда цеве эхетей цӀакъ тӀадегӀанаб амру, тӀадегӀанаб букӀин, лъан нилъеда живги чияс, «لا يعرف الفضل لأهل الفضل إلا أهل الفضل» абураб термин буго.